Peeñɗi simore jeegom. Boɗo ƴeewa tan ha jawgel ngel takkiti wootere takkanɗe ɗe. Nanmi wootere e tagooje nayi ɗe ina iidna daande no rigaango ina wiya. Ƴeewmi njimi puccu danewu sooke o ina jogii laañal. O fiila lefol o yaltiri no luutotoɗo ni o yehi luutoyaade. Negel takkiti ɗimmere nde nanmi tagore ɗimmere nde ina wiya. Tan puccu gongu mboɗewu coy yalta. Sooke o rokka ittude deejre e aduna bele yimɓe ina kirsodira e koye mumen. O totta silama mawka. Negel takkiti tataɓere nde nanmi tagore tataɓere nde ina wiya. Ƴewmi njimi puccu ɓalewu. Sooke o ina jogii ɓetirgal e jungo mum. Ko wayno daande iwrimo hakkunde tagooje nayi to wi. Nifga bele ka dinariyan gooto te nifgaaji tati lorta ka dinariyan gooto. Nebbam ɗam e ndiyam reseng ɗam noon woto mem ɗumen. Negel takkiti nayeɓere nde nanmi daande tagore nayeɓere nde ina wiya. Ƴewmi njimi puccu puru haa ko ñebbewu. Sooke o wiyete ko maayde to ina rewni laakara. Ɓe dokka baawɗe e dow nayaɓal aduna ngam boomirde yimɓe silaama heege maayde e kullon ladde. Negel takkiti joyeɓere nde njimi e les sakkorde he pittaali hirsiranoɓe gongol Allah ngol e seedam faagu mumen ɓe. Ɓe ngulli daaɗe tekkuɗe ɓe mbi. Joomiraaɗo ceniiɗo gongiyante holi nde ñaawata jomnoɗa ƴiiƴam amen e dow yimɓe aduna ɓe. Gooto e maɓɓe fof totta wutta daneejo. Ɓe mbiya yoɓe pofto seeɗa tawa haa bandiraɓe maɓɓe gollodiiɓe maɓɓe jogorɓe wardeede no maɓɓe ɓe timma. Mboɗo ƴeewa tan haa ngel takkiti jeegoɓere nde tan leydi yerbi no feewi. Mbuuɗu naange ngu wii kurum no fina. Lewru ndu fof wii coy no ƴiiƴam. Koode asaman ɗe njoori e leydi no ƴiɓɓe kecce ɗe henndu mawndu sammi. Asaman ɓaara no leeso taggaango. Kaaje e duuɗe fof ɗuggiti. Gilay laamɓe aduna haa e watulaaɓe, haa e hooreeɓe soldateeɓe, haa e alduɓe, haa e jom sembe en, rimɓe e rimayɓe fof cuuɗii e luurooji wondude hakkunde kaaƴe. Ɓe ngoni e wiide tule ɗe e kaaƴe ɗe. Jane dow amen cuuɗon min e gite jooɗiɗo e jappere o wondude e fitina jawgel ngel ngati ñalngu fitina maɓɓe mawgu yettima te holi bawɗo daɗdew